Seakan-akan gala tu, gala Datuak tu diperebutkan hanya untuk kehormatan seperti gelar bangsawan di daerah lain. Tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau bicara hak masing-masing, apakah seseorang berhak manyandang gala sako? Mako sabananyo pertanyaannyo adolah, lai tuneh tumbuah di mato? Atau ado yang mangecek karambia tumbuah di mato? Artinyo, memang hak inyo yang manjadi pangulu. Yang cok kali yang terjadi, awak ndak berhak, tapi maraso berhak. Awak ndak warih bajawek, tapi pengen manyandang gala sako. Ingek, gala sako, gala seorang pangulu di Minangkabau itu tidak hanya kehormatan, sekaligus tanggung jawab dan beban. Nah, persoalannyo, banyak urang barabuik gala, tapi inyo ndak tuneh tumbuah di mato atau karambia tumbuah di mato, ndak alua jo patuik, ndak dibarinyo paik makan. Ikolah problem-problem awak di Minangkabau. Seakan-akan gala tu, gala Datuak tu diperebutkan hanya untuk kehormatan seperti gelar bangsawan di daerah lain. Tidak. Dia adalah pemimpin kaum. Mako, kadanyo pemimpin, nyo punyo tanggung jawab. Untuk itu, jan pernah maambiak gala yang ndak hak awak. Sabananyo, karano kito berfalsafah adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, pasti urang Minang tu tahu ma nan haknyo, ma nan ndak haknyo. Problemnyo adolah karano ego awak, yang ndak hak awak, cok kali awak ambiak. Gala yang ndak patuik di awak, awak ambiak. Iko manimbulkan konflik. Tanyo ka diri, betulkah gala sako dan pusako ko hak awak? Kito pasti warih bajawek, kato badanga, tutua bajawab, dari nan tuo-tuo pasti disabuik, yuang awak ko datang dari siko, yuang awak ko asli, awak ko malapek, awak pasti ado. Ko untuk itu, jan kemudian gala-gala barabuik gala sako, niniak mamak, kemudian awak ingkari hati nurani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.